Dobom ahut si anke alang komantu tong abang ne chechinine he. Lason aba lason ase nangpipe thangta nangpipe ti mane arlo abang lo ima ma koson ma thangta nangpipe nangson nanghang hiti. Anke abang amatsi alang aphi pen jasemet abang si lason ne vam nang-otdong nang-other te ari hongni pen. Ini thangta lason kini thekthe si lason kini chiphri aphan si ke ari kechar neli char ari hedi phri ro te charteng aphan si anke alang aphu la je chok along nangchibi si lason kisai nangkuri aphan kis nangkuri lo ti ke. Ocho, ocho, laso alam. Amatsi alam abang ke lasonsi dokok le. I lason. Oh, ene ke, lake ene court nangtum ke jeep clear on lang bo. Kalang lo. Ne kapok lo, alang Rongpi neli Hansepi ke. Nelitum la court damlo ti bela Sarli thana ta damlo sitame isi hang lason statement nang-en amatsi non achi mane ek hapta phire ta thang khobor ta ave. Nepne, nepne, ne thang khobor ta ave, alang hem ta ave mat. Ka iji pe mat thek ta longle chini, chini alang latum roni ta. Long long ke beli sang abang ne jangje ong la jo pen ta oso kathiri kathiri kachiru lok ta ke ne ta. Ke chepangthang ta oso pabam ke si kachiru lok lo ne ta. Oso oso. Oso oso pa kachiru. Tumi sa kachiru thik thik la. Itum si kecho kecho ta koson di. Nem ta. Bang ne thik thik la ko. Pen ta thik thik ta thik thik la. Nangtheng ta nangtheng. Latum ahem asor si la Chandra Rongpi ahem asor apai atum si nangtheng. Nelitum arni lo. Neli ba nangtum ke Misamari asor nangchingdun ni, nelitum chi alam chiphulang pulo. Nangphek pruk kini ri pen ketong ma. Nangtum do joy to. Nangtheng ra la. Ke-en da ta silen di lo ke-en da. Ala parok si biji ta nang-epti lo bikor pota. Ladak ke kurisi, Hanse pen Rongpi pulote lake kurisi. Lake Karbi aron mate Karbi Ronghang Rongbong pen itum bisar bomlo pulote labang ke lake kursenem pusi puji. Kursenem pulote lake kurisi, lake tang binong. Itum Karbi alongri pen tame alangliphan kephlung pon nangji aron si do. Lake customary law along tame lake dolo. Lasi lasi kurisi ke lake meklangno choklem lapen kachelangrem halabang ke lake Karbi Anglong arat pen mate Karbi a-society pen tame alangphan kephlung pon nangji.